Kadaming ano, dilis. Oh. Oh. Kadami nangingitim oh. Ah. Ay, pagkalibod. Oh, yan oh. So dito kami dati nakajakpat ng ano. Yan oh. Oh. Ang rukirintab. Yan oh. Oh. Sus, pagkalami. Oh. Ang dami oh. Nagaitim. Mga timpo na gabi. Dami oh. May dilis na naman pala dito ngayon. Yan oh, puro kirintab lang oh. Oh yan. Dilis na umiitim na yan, umiitim yan hanggang doon oh. Ayun oh. Oh. Libod yan, libod. Ano oh. Oh. Okay, pagkaibog. Yan oh. May dala. Urado. Oh. Dami. Sayang lang. Gabi ay araw. Saka wala sa pansaldok. Dito kami dati nakadami yung ano. Dilis dati. Oh, yan oh, hanggang tingin na lang tayo niyan. Oh, yan oh, oh. Hanggang tingin na lang tayo. Yan oh. Daming dilis.